Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau cov phauj, cov niam cov txiv, cov yawm yij, cov saib sawv daws na. Hnub no ces Nkauj Yij wb cov txiv siab pais tsev lawm na. Ntuj los los nag thiab tiam sis mas tsis mus los yeej yuav tau mus no ces Nkauj Yij wb npaj wb cov txiv siab pais tsev lawm na. Yuav mus rau sab puag Npauj Kiaub na, wb yuav xa wb tus noob xais rov qab mus tsev thiab pais ib qho hauj lwm me ntsis mam rov qab tuaj na. Tiag tiag ces twb tsis xav mus li, deb deb twb hais niam lawv tias tsis pais no na, tiam sis mas niam lawv ho tias tsis mus ces tsis tseev li, tseev kom pais xwb no yom. Ces ntawd ces thiaj tau pais na ces Nkauj Yij wb tseem tab tom los mas tsis hnav los lub ib hnub ni lub koj tsis paub li los? Koj tsis nco qhov ua tsho ib puas yog? Lub xib dub, lub tsis au thiab. Ces tsam no Nkauj Yij npaj npaj, tag kis nag hmo ces xav tias tsis mus lawm tiam sis tag kis no muab xav xav ces tsis mus hnub no los tag kis nag kis yeej mus ces ua ib siab mus na, mus tsuag tsuag mam li tuaj. Xav txog txoj kev ces deb deb thiab phem phem kawg nkaus na. Kev phem tshaj plaws li ces thiaj li tias tsis pais no yom, es hais niam lawv tsis mus tiam sis mas lawv tseem kom pais xwb no ces ua ib siab pais, ua ib siab pais muab kuv cov ris ntes mas ua ib siab mus. Li hais ntawd txawm hais tias peb ib zaug los kam chawj na, nej cov niam cov txiv, cov saib sawv daws nej ho caum Nkauj Yij wb mus wb mam li tsom txoj kev rau nej tau saib na. Nkauj Yij tseem npaj khaub ncaws ces Nkauj Yij tsis khoom hais lus rau nej los nej cov niam cov txiv nej txhob xav li cas na. Ob peb lub ntsis mus txog pem tsis muaj khaub ncaws hnav mas nyuaj kawg ntuj los los no. Ces wb tab tom los npaj na, npaj es pais. Nej kuv kiv puas tas ntawd twg ne? Wb tos tos ua nkauj kuv xa lub xiav mus rau tij lawv ua dua ris wb mus kaw nkauj no tiam sis mas cas tsis pom lawv xa tuaj li thiab ces ua ib siab mus rau tsam hnub hnub nej tuaj thiab ces peb mus ua si thiab no ces ua ib siab pais na, ua ib siab mus. Tsis au, nqa ib ris tij laug hnav tag kev, hnav no txawj laib mas. Koj cov, tab sis kuv nyuam qhuav laib yog soj. Kuv lub tsho ntes xiav ib koj tau muab los, lub tsho ntes dub dub tim koj na, kuv koj muab dub koj no. Thiab muab kuv ris qhov pais lus koj. Tsis yog koj tsis pom lub pem thaj koj los. Sab twg kuv nyiam tshaj plaws ces lub ntawd no. Ces txhawj mus tsev tshaj plaws cov niam cov txiv. Ntawm peb mas tsis ze yam li pem Noo Looj lawm na, hais tias yus yuav mus li ib hnub ib tav su txog, yus mus ob hnub ob hmo mas thiaj txog. Kev phem phem li no mas peb hnub peb hmo mas thiaj li txog pem Npauj Kiaub na. Ob hnub pom lawv tso tso hais tias kev piam no tiam sis mas ob hnub mam mus thiaj kho lawm. Ib yam es tso toj pob nws pob los thaiv kiag txoj kev pob zeb pob tsuas los thaiv tag no lawm. Tiam sis mas li kuv Nkauj Yij ntawd txiav txim siab pais lawm tsis mus no los. Kuv laib tsawg tsawg xwb na. Soj kuv tsis ntev ua twg lawm ne lub puag ta na. Tsis pom. Kuv tsis tau tais. Xob thab tuaj npaj li li os li li. Tsam ib ntsis mus tsis txog. Noj nqaij los me nyuam yaus los. Ris no Nkauj Yij no kuv me me no, rau cov kwv lawm. Mus, xav ces yeej xav tias tuaj nyob ob peb xyoos mus no, tiam sis tsis rau siab xav li ces ntshe tau ib siab pais. Kho siab tshaj plaws li na. Peb muab lub daj ntawd zoo, lub daj txaij txaij. Kuv yog tus ntim khaub ncaws, Nkauj Yij yog tus nrhiav na. Nej cov phauj sawv daws nej ho nrog nrog Nkauj Yim wb mus pem pem nej ib co nej tias nej xav pom peb tsev no ces nej caum Nkauj Yim wb xub no thov nej ho txhawb nqa wb caum wb na, es share rau wb thiab. Es wb mus tsom peb lub zos rau nej thiab, yog raws siab xav no ces wb xav mus ua si puag saum roob tsaus ntuj uas yog sab Thaib teb, mus thaij lub roob tsaus ntuj rau nej tau saib na. Peb kuv koob thaij peb nqa mus thib no yom. Mam li mus xaj los lawm peb nqa mus, seb peb puas laib mus ua si sab Thaib teb peb thaij video na. Thaij video thaij duab. Rau khaub ncaws, cov tsho dab ntawd tsis muaj los? Los ntau zog. Dab, koj tsis ncaws los muab tsho dab koj tsis pom los? Thiab muab lub tsis ntev koj los na. Muab lub koj los ces txaus kuv li. Tsis txaus no los kiag mam yuav xwb. Pom tseem ceeb cov no. Cov no mas tsis pub qhaj, qhaj tsis laib na. Ua twg? Tsis txaij lus tsis lus na. Tsis ntev. Nqa mas mus yawm los li cas los yeej yuav cas mus yawm los. Tsis lub tsis nyob ces wb ob hnub ntawd tham tias Nkauj Yim ces thawj zaug no coj Nkauj Yim mus saib tsev thiab xwb na. Mus txog tseem pom niam los xyov Nkauj Yim ua cas thiab na. Thawj zaug coj Nkauj Yim mus saib tsev, thawj zaug coj nyab mus saib tsev na. Wb xav tias wb pais, yog kuv pais xwb no ces wb mus tsuag tsuag tuaj xwb no ces wb xav tias yog ntawd ces cia wb ob leeg mus yom, wb ob leeg mus wb mus ua si. Npaj ob peb lub ris lus, peb lub tsho lus mus txog laib hnav si. Mus ces sib sib nyiag ces tsis muaj nyiag ces kom lawv xob phov nyias pab, yog koj yuav phov lub ne. Tsis paub, kuv tseem ua hauj lwm na. Ces mus ces ntshe hnub kaj siab thiab txam mas los tsev na. Kuv cov ces tej zaum nyaj npaum no xwb txaus na. No xwb txaus, mus ntev na, thib no mus ntev, ntim khaub ncaws ntau na. Cov dab li mus ob hnub ob hmos, tej zaum peb hnub mam txog tsev ces peb hnub tuaj ces twb xav tias rau hnub lawm ces mus nyob ib yam thiab pem tsev ces xav tias 10 tawm hnub mam rov qab tuaj. No yog wb mus ua si os, no yog wb tsis mus ua si no ces tej zaum pw ob hmo thiab xwb wb kuj rov tuaj lawm thiab na. Koj niam koj cov nej muab kuv tais, kuv li mus no xwb. Ho yog koj tais los koj mam los tais lawm. Tais li cas? Muab kuv tais, koj cov tais sab tom no. Zoo yim li na. Thawj zaug koj mus pem, koj puas tshee? Koj tshee. Yog kuv mus kuv tshee heev. Kuv mas xyov li, xyov ua cas. Txog sis ua hauj lwm lawm, nyab tshiab txog ces nyob noj tsis tau lawm. Cov thoom, koj puas txiav tshiab? Cov thoom no ces Nkauj Yim yuav na, hnub ib nrog tij laug niag pais cov no tshiab cov ntawd los. Tim ces Nkauj Yim, wb tsis nco qab yuav cov no niam ne, niam tsis muaj. Ces Nkauj Yim yuav tau yog ob daim tiab no ne, ob daim tiab no ces Nkauj Yim hais tias Nkauj Yim tsis muaj khaub ncaws hnav li no ces tsis muaj thoom hnav li ces Nkauj Yim thiaj ntshaw thoom li. Nkauj Yim thiaj li tias yog no ces kom kuv pab yuav ob ces sawv daws tsis hnav, lawv kuj nqa lub hnav pw yom. Hnav pw tab sis koj cov ne. Ces tej ces koj hnav taug kev. Ok. Npaj tau ib tawb khaub ncaws no na. Tso lawm yog qhov peb ris, Thaum ub yeej ntau heev thiaj tsis lus xwb. Xyov khaub ncaws poj niam tej lub zoo no los xyov cas nej ho hnav qhaub los tiag. Hnav khaub ncaws haib kuv yuav koj pes xum rab haib na. Ntawd hnav pes xum pais thiab haib xav koos na. No lawm, ntawd mus lawv thiaj ntsia yus du dias tiag tiag. Mas lawv tias, o, vim tus hluas nkauj los peb tus nyab los nws kuj yog ib tug neeg haib thiab os, paub tab thiab os no mas lawv thiaj li xav hu yus mus noj mov no na. Xab maim no mas neeg mas yus tawm rooj plaws no mas yog yus tsis muaj nyiaj ces mas yeej tsis tshua xav hu yus noj mov ntag. Ces wb yuav coj tus kwv pem no mus tsev na. Ntxawg, hnub no koj laib mus tsev koj puas zoo siab? Zoo os. Nyob ntawm no tsis muaj phooj ywg puas yog? Maj mus tsev dhau los? Tus ntxhais nruab nrab no thiab peem ob niag muaj kev hlub na, tsis paub hais tias tsis nyob ntag. Dag tshaj plaws. Tag kis no nuav koj tsis ob niag ci ntses, neb ci lawv tsib tus neb muab ib co mus haus los? Neb nyoo swb neb nyoo muab coj mus haus xwb. Ntuj, es yog neb tsis muab ib tug ci los peem noj. Ces muab ib tug faib neb noj, ib tug ci faib noj, ib tug rau peem noj, koj niam tij noj ib tug xwb. Xav tias ntshe neb twb ci siav tag nrho no neb nyoo swb los? Ntuj, yog koj ces noj mov tso, noj mov tso peb pais. Xav tias pais hnub no no. Tsuas, noj mov, ntim tso los noj mov pais lig heev os. Los noj tshais na, noj tshais peb yuav sawv kev pais na. Mus ces tej zaum hnub kaj siab thiab ntxhais Maiv zov tsev na. Nyob neb zov tsev twj ywm. Rov tsuas tuaj mus. Mus nraum ib mov nej wb mus na. Yam, tab sis kuv nce tsis tau toj a. Mus so mus so xwb. Mus tom sab tod mus puas laib os? Noj tshais tag ces peb yuav mus xwb no. Yog tov xam, nej tsum paub, cov phooj ywg koj me mus pem nej muab xa khoom xa yuam kev ntau li los. Nej sib txias txias mas nej ua tsi mas nej sib txias txias yus twb tsis paub mas yus maj mam saib sab plaws mas tseem yuam kev os. Ho neb ua thaj ib yam li wb mus taug paib tsheb no yeej hais, tus thaub tim ua thaj keej keej ces hais tsis yuam kev xwb mas. Maj mam zoo saib mas. Tsis yog rau siab nrog wb muag khoom, rau siab nrog wb muag khoom, kom lawv nyiaj thiab peb thiaj li lawv nyiaj ua nkauj na. Kuv mus tej zaum li cas los wb mus no ces kuv yuav coj txoj nkauj rau koj xyaum os, koj xyaum kuv tuaj ces peb mus thaij rau tau rau tshooj no. Ne, koj cov tsab keej yog. Me noj mov. Nkauj Yig tseem ntim khoom na, Nkauj Yig ntim khoom ces peb noj ua ntej. Thaum twb mus heev kawg los Tej zaum koj los rau hmo xav hmo na. Ntev heev li, nws ob hmo txog tsev, ces ob hmo txog twb plaub hmo, ces nyob ob hmo pem tsev ces twb rau hmo lawm mas. Hais txog qhov pem tsev mas lawv nyob ntev, tab sis yog ua ob thaj dev puas yeej ntev zog. Neb rau no koj mus khoom lawm. Lawm, lub tsam li no. Noj mov tej seb tsis thau thiab noj tsis tau pw noj na. Kwv laib mus tsev zoo siab dhau na. Zoo siab dhau li ces sib ncaim thiab nej sib hais lus cas. Ntev ho tag los ib tiam tsis sib ntsib li ho. Koj tsis muaj nyiaj, koj mus rau ib yam tsis muaj nyiaj os. Yog npaj mus. Ib hnub neb noj nyiaj tag tshaj. Nyob thov pheej xav xav kev me kev cai thiab ces neb tso zog neb tom no los mas lawm. Koj twb tshuav nyiaj me ntsis ces twb zoo koj zoo mas ntawm neb. Nyob zoo ne, txog pais los sis tshuav neb ob leeg xwb. Neb nco ntsoov tias lub ntuj tau xov tsheb ntawd yeej tau tab sis mas muaj xov tsis laib li ces tsheb ces yog tias neb mus tsev ces neb laj laj cav tsheb cav tsheb li pais xwb, yog mus deb mas cav tsheb cav ces los txog ntua ces muab cab rau ces tub saib coob ntawd na. Ho hmo ntuj no ces neb pw txaj, txaj xov qhov rooj xov no los zoo los ces xov no liaj tib si. Tej zaum nyaj tag kis nag kis no loj tuaj lawm. Hais tias hnub no mas hnub no noj hauv me ntsis ntshe tsam noj tag nws sab koj tsis laib. Nyob ua ke ntev ntev lawm ntawd, kaj siab nej mas. Poom no, poom koj poom na. Poom koj poom no tau. Li ntawd na, cov phauj sawv daws na, es cov tsom no rau nej saib. Tej zaum hnub no Nkauj Yis wb yuav mus tsev no thawj thawj zaug Nkauj Yis mus pem peb zos thiab xwb, xyov Nkauj Yis yuav ua cas thiab. Thiab yeej xav coj Noob Kaj Siab Xyooj nrog wb mus na, mus thaij YouTube tej tiam sis mas yog pais no ces ho tshuav ntxhais Maiv ib leeg xwb ces ntshe nws yuav laj nyob nws tsis tau luag thiab. Ces wb thov ob tug kwv uas yog kuv ob tug noob xais uas wb luag mus na ces Ces no nej sib ua luag nyob tej zaum pem peb ces deb heev li na, kev phem phem kawg. Yog yuav cas thiaj li mus lawm tseem txhawj kawg. Wb twb thov niam lawv tias deb deb ces wb tsis mus li puag ta tham rau nej ntawd lawm tiam sis mas lawv tsis tseev lawv kom pais xwb no ces yuav tau pais. Ces pais ces tej zaum wb kuj yuav mus cas sai sai no li rau xya hmo na, yeej tias ib as thiv vim tias ib lub vij no yom, vim tias pem peb ces mus ob mus ib hnub no ces tej zaum yog mus Xais Nyab mus no ces mus tawm tsuas mus pw Xais Nyab ib hmo xwb, ces tsuas yog mus pw Xais Nyab xwb na. Tsam no peb mus xyov puas txog Xais Nyab thiab, tseem mob dub thiab na, lub tsheb qe thiab mus ua qeeb thiab. Yog mus Luam Phab Npas no ces peb mus los yeej ib chim yeej plaub mob dub ib tag hmo mam li txog Luam Phab Npas thiab na. Txog Luam Phab Npas ces pw ib hmo pem, tag kis peb tseem txog ib hnub mus ces mus ti Mws Khoj na, ti Mws Khoj ces yog tias tsaus ntuj thiab ntuj los nag lawm es mus tsis laib no ces ntawm Mws Khoj rau tom uas peb zos no ces nws kev deb heev na, peb yuav tsis mus sab Npauj Keub mus, peb nyob Npauj Keub tab sis peb tsis mus sab Npauj Keub mus na. Yog peb mus sab pem uas Noob Kaj Siab lawv mus no ces yuav mus peb hnub peb hmo thiaj txog na, pem mas deb heev na. Ces tej zaum peb yuav pais rau sab Xais Nyab pais nws thiaj li ze zog na. Ces yog txog Mws Khoj lawm no ces yog ntuj los nag es tsheb mus tsis tau no ces tej zaum peb kuj yuav pw ib hmo rau Mws Khoj ces hnub thib peb no ces peb mam mus txog tsev na. Ho yog tias ho raws siab xav na yom es ho ntuj tsis los nag no ces tej zaum kuj yuav yog hnub thib ob xwb kuj txog tsev lawm los kuj paub tsis tau na. Tiam sis mas cia saib tuam ceeb seb zoo li cas, kav daws has no ces tej zaum yuav mus yus sab sab ces kuj xav so thiab no ces tham li ntawd rau nej cov phauj cov niam cov txiv cov saib sawv daws, nej ho caum caum Nkauj Yim mus tsev thib no no ces yeej yog hais tias mus lom zem thiab mus koj das thiab coj Nkauj Yim mus saib tsev thawj zaug thiab mus pom niam lawm thiab. Qhov no yog qhov npam ham uas loj tshaj plaws thiab. Ces xa nej kwv rov qab mus tsev, tej zaum nej yuav tsis pom nej kwv nrog wb thaij YouTube ntxiv lawm na. Yuav yog lwm xyoo seb puas raws siab xav, yog raws siab xav nej ho hlub wb nej ho txhawb wb ho mus tau no los mam li rov qab coj lawv tuaj. Yeej yog wb khwv tsis laib nyiaj thiab ces poob poob nyiaj thiab ces thiaj tias ces wb xa nej kwv mus tsev rau mus nyob pem tsev na yom. Ces tham li ntawd rau nej cov niam cov txiv, vim tias wb tsis muaj nyiaj lawm thiab ces nyob hauv nroog no los ob peb leeg ces nyuaj nyuaj kawg li na. Peb mam li sib ntsib dua daim video toj pais uas peb mus tsev li cas mas tsom tsom rau nej sawv daws tau saib na.